Zaucna bam gaymei meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni Ravguangc rui aniu khang tingmik kathanc, panty kathanc, neihmik kathanc gaymei tiilou dana mi tuang media through khou Ravguangc tuang gaychamv gaymei aniu kingtow dan chamv khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam buna tiiloumei sw kan diu. Kumna sei aniu mi tuang mbaanv kandih khou lungcna bammei guay hei aniu khou ryanramei katuakmei, aniu khou guang tang makmei azuh guangmei ganv khou aniu tuang ramlum hei kadak dak tei mpeyna kan suan keymei ganv nai e. Aniu tuang ryanramei ti hei Ravguangc ta khang suang aniu daina howlou tuang, tiki Ravguangc ta tei aniu how nthiamlou tuang. Kummei ganv aniu tuang lwmmei hei nsuan keymei, aniu tuang ramlum hei tabui thangc ta kana cho twmei tuang lam khou meic guayna khou ai kumna salou nimei tuang the. Where is your faith? Nang ramlum tei thu tabui tei cho? Nang ramlum tei, nang tuang ramlum tei tabui thangc ta kana cho twmei tuang lam khou aniu meic guayna khou mata khat share swlou ni e. Sei aniu guay tuang text khang ruina Mark 4 tuang 39 tei aniu main text swna aniu meic guayna palou ni e. Tiki Mark 4 tuang passage khou bangc khou tei aniu meic guayna sei kathayna bam puni. Ai meic guayna khang verse kathumh hei kumna pa palou ni e. Mark 4 tuang 39 khou rui 40 nganv tei. Khoutei Jisu thu hihmei thangc pi ban banna zi bam khwan e. Kaniw rui kata nsiang thauna, Dinhpouc, aniu thei ngam nina bammei ti hei nang thu kadan tuang makna cho? Twna kaniw guay sa the. Khoutei kamei rui thauna puanzing ta tei luhna, Rey rey o, rimh rimh o, twna zeihlat khou tei sa the. Khoutei puanzing tei ntha kan the, khatni nchung rimh rimh kan the. Verse 40 khou, khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Nangniw tabui swna hei di ping bam tu cho? Akum tina nangniw khou lwmmei makna cho? Mi tuang passage hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang mbaanv kandih khou katuang ministry swna kaziap nunc le tat lana tana bammei tuang ganv khou mi twn hei na ramh mana kabam baih baihmei khou Jisu Khrista guang the tw tei maansei kangdai ruina tigaylou nimei nai tuang ni, katuang miracle zauc ni tuang ni, katuang parables kamei rui latgiam zayna nchamlou bammei guay tingking ni tuang ni, meic kangdai hei Jisu thei khou layna huam tarap ra bammei tuang ganv khou aniu meic ganv tei aniu meic guayna how e. Kumna mi tuang passage khou ne meic kangdai hei Jisu Khrista tuang thei layluan ta bammei ti hei kamei ruina parables, tingkauh guangcdic tuang lam khou, tingkauh tuang guangcdic hei thu hei e, heikummei ti hei tingkauh guangcdic e twmei tuang lam khou nchamlou lana ta bammei tuang passage khat e. Kumna taw thu zing key the, zing key lana maansei guay ti tei kabam thangc diulou dat lana Poubauhmei Jisu Khrista le kaziap nunc Galili tuang zeihlat pangc khat thangc tat pat dat khang rungh khou tuang thaumei ganv khou, tuangna tat bammei ganv khou pat kanmei tuang incident khat the. Kaniw rungh lungc khou tei gut the, gutna dungc thaumei ganv khou tingpuan zing tanna puan zing ranmei guang timei zaeng khou kaniw tuang rungc tei duiluat ruina, duithuat ruina rungh tei kapiang lana rungh tei bak ni kum, rungh tei kalimh key ni kumna thaumei ganv khou kaziap nunc guay tei khoutei Jisu Khrista le dungc cham tat lana kaniw khou pingmei, kaniw lungning teng ramei guang kanmei tuang passage e twmei kumna how e. Kummei zaeng khou rui sei ai meic guayna khou salou nimei thu mi tuang pary khou rui, mi tuang passage khou rui aniu ni tabui tuang para la chau cho, aniu khang tabui tuang para la khou cho twmei tuang lam khou salou nimei tuang the. Mi twn hei zaumei ganv khou kaziap nunc guay hei lwmmei nsuanmei tuang ziap nunc e twmei how e ti tuang e samei thu. Jisu Khrista tuang ziap nunc guay tei lwmmei nsuanmei tuang ziap nunc e. Kalam thu puan zing tanmei guangmei ganv khou kaziap nunc rui Poubauhmei Jisu Khrista ta tei gutna nsiang the, aniu karuh khou pak key kamna how the. Aniu thei ngam nina bammei hei nang thu aniu ta kadanlou makna cho? Puan zing guangna bammei hei aniu thu thei puni the, nang thu aniu ta tukumna kadanlou makna cho? Kaniw khou lwmsimei Jisu Khrista ti hei kaniw how pat makmei tuang mi how e ti tuang e. Khoutei Jisu Khrista ruina thau lana puan zing dem phut lana tina rimlou kan the, tinchunglou kan the. Kaziap nunc guay tei mi tei kaniw lwmmei na, kaniw lwmsi e na, Jisu Khrista rungh khou, rungh akhatna khou kaniw dungc cham bam de, taanv cham bam de. Tabui bam de, Jisu bam de, puan zing ni guang bam kan diu, bangmei ni guang bam kan diu, bangla ni zay bam kan diu. Jisu Khrista aniu le dungc cham bammei rungh akhatna khou bammei kamei nkhavlou puni de twmei kaniw lwm mak ge na, kaniw lwmsimei nai e na. Kummei zaeng khou sei mi tuang context khou aniu meic guayna khang para salou nimei thu aniu tuang panty khou ne ryanramei, katuakmei, lungning bakmei, ningmei guang tang makmei, sumei nuhmei problem azuh hei nang lungc ariu rap twmei ganv khou Jisu ta nang amuhlou tuang, nang tuang problem ta tei na nang ning dai tuang, Jisu ta nang ning thiam tuang. Mi tuang kahak tei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay khatni pat kan e. Kummei zaeng khou mi khou tei aniu para la nimei thu Jisu le nang rungh akhatna khou dungc cham bam de, nang tuang panty tuang rungc khou ryanramei katuakmei, nang tuang panty tuang duiluat khou tei Jisu Khrista ni taanv cham bam e twmei nang amuh diu ti tuang e. Nang ta kamei kanlou puni de, nang ta kadanlou puni de, nang rui ningmei tuang pang khou Aniu rui ningmei atuang ramryanra, atuang swmei, atuang guang tang makmei, alungning bakna bammei kaguay hei Ravguangc nang thaylou lou mak khwan di the, aniu meic guayna kakhan e. Tiki aniu ningmei pang khou, aniu thay makmei pang khou Ravguangc kalam thay de, Ravguangc aniu ta kadanlou bam de twmei hei Bible khou aniu how e ti tuang e. Kumzaeng mei khou rui aniu para la nimei tuang kaziap nunc kumcna, Jisu Khrista tuang ziap nunc kumcna aniu ni lwmsimei tuang ziap sw ri khou, lwmsimei nunc sw ri khou. Kaneimei khou rui mei khou aniu tabui how cho tu thei, kaniw hei lwmsimei tuang ziap na ra makna amu tanmei tuang ziap nunc e de kumna howlou e. Kaneimei khou zauc tike, kalam thu tat kanmei tuang ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang baanv kandih khou katuang ministry swn ta bammei ganv khou kaziap nunc guay ni how kan the. Kaziap nunc guay hu khou ni charynmei tuang miracles taanvdaih talou kan the. Kamik tiammei ta tiihowlou kan e, kaphay baumei ta tiitatlou kan e, kanundimei ta tigaylou kan e, even theihmei ta nganvna nchiara swmei mphan gaymei, charynmei tuang katuang miracles talou kanmei guay tei tei Galili tuang zeilat khou rung lungc khou bammei nunc guay tei hei guay tei kaniw amu the tu, amu kamei tei aniu how e. Duiluat rui puan zing ruang rapmei ganv Jisu rui na charynmei tuang taanv taanc ngammeipu ding e ni, taanclou kan ding e ni twmei kaniw guay amu tuang. Nang tuang atuang panty khou ne the same thing, aniu amumei ganv nai e ti tuang e. Nang pu nang pou hak khou rui thauna nang tuang panty khou kalam kaguayna khou tat kanmei ganv khou Ravguangc rui charynmei tuang nang khang taanv daih talou kamei tei aniu amu tuang. Asei kading khou aniu lungctowna bammei ryanramei katuakmei guay tei how rap nimei ganv khou hei guay tei tei amulou lana, aniu tuang problem ta teina aniu kakhatlou tuang. Kaziap nunc guay amu tatmei tuang ziap e. Aniu hei ne mi tei kumna amu bammei nai e ti tuang e. Tiki thu aniu meic guayna khou salou nimei amu ri khou, tat kanmei ganv khou Ravguangc rui taanv daih talou kamei tei asei ne nang khang talou puni, talou ngam de twmei hei aniu meic guayna ningtow khou ti tuang e. Kumna zaeng khou rui ziap nunc kumna Ravguangc nang ata thaylou makna the ni, nang ata amulou na the ni, aniu thei ngam ni kumna nang thay mak dai. Mi tuang question tei aniu meic guayna aniu than e Jisu khou, Ravguangc khou aniu ryanramei guangmei ganv khou, tat kanmei ganv khou kakhang talou kamei guay tei thu kamei amu tuang. Ntaw ding khou ryanramei ganv khou na ryanramei tei tei kamei ningtow tuang. Mi tuang ziap tei aniu sw ri khou, hei tang rui kaziap nunc guay rui Ravguangc aniu khou patna bammei ntaw nang thaylou makna dai twna sa e, Lord, don't you care about what is happening to me, to us? Asei aniu khou patna bammei nang khat sini thaylou lou makna dai. Aniu tuang panty khou mi tuang question, mi tuang lat thanmei mpeyna aniu ni thanna bammei nai e ti tuang e. Kumna zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, aniu lung gay ri khou, Ravguangc nang ta kadanlou bam de. Nang ai thay tang makmei tuang lwnlung khou Ravguangc aniu tuang problem, nang tuang ryanramei katuakmei swmei kaguay tei Ravguangc thayna bam de. Nguay ntaw kading khou nang ryanramei kading khou nang khang talou mak nuh e, tiilou mak bam nuh e. Kumna tei aniu thay makmei tuang pang khou Ravguangc rui nang ta kadanlou bam e twmei tei amu ri khou tu tuang e. Bible khou zauc tei Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan mpeyna nai e. Deuteronomy 31 tuang 6 khou zauc e thei, Moses kamei rui Israelmei tuang leaders rui na taw tu ganv sw ganv thay guang katuang ganv ni luai guangmei ganv khou Joshua ta nsinnalou dat lana, kamei rui na encourage lou kamei, Israelmei nunc guay khang khatni Joshua khang kamei rui kumna kadilou kamei tei kumna how e. Nangniw lungding o, khatni lwm gay o, kaniw ta ping riu twna sa e. Kaniw ta ping riu samei thow cho tiki, Amormei, Sihonmei, Ogmei, hei nunc guayna nangniw guay ta athungna alayna bam puni. Kum sini nangniw ping di de ti tuang e. Ravguangc ringhpouc kamei kahak rui nangniw ta tat nchamlou puni e. Kamei rui nang ta mpatlou zat ni tu na mak ge. Mi tuang promise hei aniu ningtow lana, sei Jisu Khrista tuang ziap nunc, Galili tuang zeilat khou rungh lungc khou dungc lana Jisu le dungc cham tan lana kaniw lungning khou lwmsimei, hei tang khou rui kaniw tuang panty khou amu tatmei tuang ziap nunc tei sw mak khang aniu hei ne mi khou rui para la khou tu tuang e. Ravguangc nang ta kadanlou bam de, nang ta zaylou puni de, nang ta nkhavlou puni de. Isaia 41 tuang 13 khou sa dat di e. Ai hei ringhpouc nangniw Ravguangc e, ai rui nangniw baanzat tei zaylou bam e. Ping riu, ai rui nangniw ta nkhavlou puni. Mi hei Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latryan the. Mi guay hei aniu pa tow lana, chu tow lana, asei hei aniu ne Galili tuang zeilat khou rungh khou tuangna bammei tuang ziap nunc guay tei kumna lwmmei khou nsuan keymei, aniu kata lwmsimei, katuang grace, katuang zauzian, katuang pumtan ta aniu ningthiamna bammei tei aniu sansimei nunc sw puni. Tiki Bible khou promise katuang latryan guay tei aniu pa lana zauc lana lungning tangkhin di khou, nang tuang panty tuang rungc khou tei khatni ryanramei tuang duiluat hei guay kata Ravguangc kazauhlou bam de ti tuang the. Ravguangc tan chamlou bam de. Tabui nungc si nang tuang panty tuang rungc tei tii kalimh key ni tu ram mak ge. Ravguangc rui nkhavlou puni de. Kum zaeng khou sei hei Jisu tuang ziap nunc kumna aniu ne lwmmei nsuanmei tuang panty sw ri khou, Jisu le nang rungh akhatna khou dungc cham tan lana nang pingmei tuang panty khou lungc bammei the. Aniu hei lwmmei nsuanmei tuang panty, aniu tuang panty ryanramei rui ngam puni the tiki nang rui na sei hei lwmmei tuang panty khou tat gutmei ganv khou nang tuang ryanramei guay tei tei nang ngamna lungc puni e. Aniu kazauzian ta muh ri khou, ta kamei tuang ganv charynmei tuang miracle azuh talou bam sini kaziam nunc guay rui na kading khou puan zing ta tei na kaniw ningtow lana ta kamei ganv khou Ravguangc tuang ngam pumtan guay tei amuhlou lana kaniw lungning thiam kei kamei kum, aniu tuang panty khatni kadak kadak khou lungc ariumei ganv nai puni, guangmei ganv nai puni, kum bam sini nang tuang ramlwm tei Jisu ai le dungc cham bam de, atuang panty tuang rungc khou, atuang panty tuang duiluat khou kamei ta kazauhna bam de. Katuang zauzian, katuang ngam, katuang power, katuang pumtan ta kamei tuang ganv khou apu apou Abraham, Moses, Jakob kaganv khou taanc guang kamei ta akhang ni talou puni de twmei tuang lungning daihmei hei aniu lwmmei tuang panty khou tut kei makna, tabui tabui tuang pat bam nuh e tiki aniu lwmmei tuang panty phay ding hei kachan makna ding tipna ding khou twmei guayna khou kariaklou nimei tuang the. Ravguangc nang tuang ryanramei tuang rungc khou tei dungc chamna bam e. Nang tuang panty tuang duiluat khou ta Ravguangc nang le tan chamna bam de. Aniu lwmsi ri khou, aniu kazauzian ta amuh ri khou, kumzaeng aseimei tuang passage khou rui aniu meic guayna khou ai encourage lou nimei thu, nang tuang atuang panty khou ryanramei guang puni de. Kalam nimei tuang baanv kandih, ryanramei tuang kandih, ningmei guang tak makmei tuang kandih, nang khang kungmei azuh padik lungc ariuna bam puni de. Kum bam sini puan zing ta khamlou ngammei Ravguangc, nang le aniu lwmlou bammei Ravguangc hei Galili tuang zeilat khou kaziam nunc guay rui lwmsimei azuh nai lana katuang zauzian guay ta amuhna lungc sini kamei rui kuaklou dana katuang panty kaniw tuang rungc ta tei tinchunglou lana kaniw guay tuang panty khou duipang thangc zay kan palou kamei tei kum asei nang tuang ryanramei katuangmei tuang panty khou rui nang ta ni kapangc khat thangc gaymei tuang panty khou zay patlouna lungc puni de twmei Ravguangc khou aniu lwmmei tuang panty tei suan kei makna tut keimei tuang makna aniu lwmmei nunc sw khou twmei aseimei tuang Jisu Khrista tuang ziap nunc guay tuang panty khou aniu para hei laatow lana aniu tuang panty khou ni lwmmei tanmei Ravguangc tuang zauzian guay ta amuh makna lwmmei nunc sw khou twmei meic guayna khou katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou lwmmei tuang panty hei nchu kei makna tut keimei tuang makna mbuna lwmmei tuang panty phay ding hei tanmei nunc swna lungc khou twmei kadiakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.